Chào mọi người thân yêu gần xa nha. Chúc mọi người may mắn nha. Không có chai rượu nào. Chào mọi người nha. Nẳng, nẳng. Chào Facebook mẹ Khen nha. Chiến thắng, cái gì lắm, cái gì lắm này. Văn An chiến thắng. Văn An chiến thắng. Chiến thắng này. Văn An chiến thắng. Phổ Thay. Chào Facebook mẹ Khen nha. Truyền hình VTV3. Văn An chiến thắng nha. Con lính Đồng Tân nha. Hôm nay các mẹ con đi đại hội anh hùng nha. Đây, con lính Đồng Tân đấy, phát thanh từ Hà Nội, nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa đây. Không phải thường đâu nhá. Đây, nhân viên chính đây này. Chào Facebook của mẹ Khen nhá. Đây là gia chủ này. Gia chủ của thầy Định. Cồng bộ đội chiến thắng. Cồng bộ đội chiến thắng về cái là tỉnh Lạng Sơn. Đây. Pên nó. Chào chị Lăng Sen nha, hôm nay đi làm lẩu Tết này, con thơ đây. Văn An chiến thắng đây chị ơi. Bye nha, tất cả mọi người trên Facebook nha. Chào mọi người trên Facebook nha, tất cả mọi người thương đếp gần xa ba miền Nam Bắc nha. Chúc mọi người nhiều lộc nhiều tài nha, nhiều sức khỏe và may mắn nha. Khảu bản ꞌmáng lả. Các con ơi, khảu ꞌmá bản ꞌnưng lả. Các con ơi. Cao cao với, thế mà chấm rượu há rồi đấy. Áo ha, chấm vào áo ha. Áo ha này nhé. Không có áo mặc, chỉ có mặc. Mặc Áo ha đấy. Chào chị Mẹ Khen nhá. Thông tin Đài Truyền hình Lạng Sơn nhá. Ấy, chuẩn là Đồng Tân, Hà Nội, Bắc Giang nhá. Xin chào nhá. Cái này cái của con à? Yo, ăn tiện rộng lông nè. Ăn này, ăn này hợp bộ tài nhé. Làm đi cay vậy, làm đâu có cay vậy. Ô. Làm đi, làm đi, không có cay vậy. Làm đi các cháu ơi, để ông làm. Làm đi, làm đi. Đúng rồi. Có mà thì phải không cái. Bắn mà, mà vậy, bắn mà một đôi. Phải, bắn mà phải vậy. Phải luôn, phải luôn. Phải luôn, phải luôn, phải luôn. Con nằm từ việc mà chưa xong việc cùng con sư thôi, con nằm từ câu lệch kê chấm nằm bạc kim cầu khang xê lâu xê nằm kiến nằm đéo phải ta. Con nằm sang áo song khét của mà này. Áo song khét giàu tình nằm đấy. Giàu song khét mà là. Giàu song khét mà. Tam tài tình mà này nè. Phân bình cô đi chúc phải chữ, chữ khẩu, chữ đi tông, chữ chúc, chữ đi hè cả. Áo ấy, áo song cái bé, áo mà tẻ cái tính cái này nè. Phải khẩu ốc nhà tên con mà. Cái sự phải áo cái song này mang đây. Nó dập mà giàu mà giàu tại cái song nhung mà để mà giàu cái song đen này mà con đấy. Cái này nè. Áo cái song này mà sao ơi. Áo cái song này mà. Áo cái song này mà. Áo cái song này mà. Phần mà bố mi áo ăn tông cái lòng trắng song mà,แล้วmà để áo chip nhỉ ăn cho cái lòng nào. Để tao mà để chip giàu tại cái song này. Phần bình bố mi chúc khai à, chữ chữ khẩu, chữ ký tông, chữ chúc, chữ ký hẹc, vai khẩu ốc, teng tam khuôn lùng, vai khẩu ốc, nhà teng khuôn ma, khẩu khuôn ma tương tam. Khẩu khuôn lùng khuôn bình tương cả tương cả mạ sung khuôn ký bác mạ ác khao ký xin khao mự tam thếp ban bình mạ khao cả khao thếp bạ khuôn bình. Khao bình mạ lai tu khao bình con lai tam khao bình mạ tông tam bưng chô pháp pet khao vị chô say. Bình mạ tông tam bưng chô pháp khao say bình con pet khao vị chô tin chô say khao thủ bốc sổ khao mạ ác khân không khao từng lùng từng khen khân khai. Khao mơ khao bình khao mạ tu tâm kin bơ cốc tô trung kin bơ thang vịt kin bơ cốc măn vịt ban vịt kin bơ thang măn vịt chốc. Cốc tô khao mạ ác mây tang con nang khao bình con say đủ tang ban bình mạ khân không cầu thếp ban bình con khân khai ban nơi cốc tô con nam chô lai mạ phi bay. Cốc tô chô lai tay lai tin tia tân. Cốc tô cắt chô khân bình mạ khân bình. Mạ bơ bình lăng khân mạ. Ai này bên tân quan khân mạ. Ông này bên lấn ta tân bình. Tân chủ bình chủ mạ ê tam. Tân chủ lục chủ lan. đảy lai tu lai tam. Păn mà khân chang ha đon păn. Khân chang lau đon cách. Păn mẹ sau cách păn hử tua nhà phua lau. Bốc tô păn đính păn đính mà. Bài mà tỉ ốc khai lô đu. Păn đính tỉ ốc mưng lô păng. Păn mà ốc lô cai pên a tu. Ốc lô lung pên a tôi. Păn mà khân chang păng tu pin. Păn đính khân tu pin ta mà. Păn mà khân lăm ta keo. Păn đính khân leo pha mẹ. Khân tỉ pha phét pha đăng. Tốc tao đi pên ăn. A văn pên tôi. Păn mà khân chang ha chang lau. Păn đính khân chang lau lô ca. Bài mà khân chang ha lô lô. Chang ha đon păn. Chang lau đon khách. Đon ba người sau hiu khách mơ tu tam lơ ba chăng. Tua nhà tua lau. Khách cơi văn này tu tu tệ linh ta. Văn này tu tua nhà linh họ. Nong em nó linh cha chi đa. Tam châu a ni na pê. Tua tê mi chăng. Tô ta na lòng mi lau. Mi đai lau tăng bình. Đai chăm tăng ma. Bốc tô phần bình ma ma này. Đai lông bái lông tăng ma tăng. Tăng khách mơ tô tăng tua chăm. Nó khách păn mơ tua nhà phục lau. Khách păn đảy nhân lan tinh tinh la tham. Đảy nhân lan tinh đan la vòng. Păn khách tu chang ha chang lau. Tu cốc đao đi tí a văn. Khách cơi tu chang ha tí lông. Khách păn tu chang lau tí lai. Păn khách tí mạ lăm mạ khay. Khách păn tí mạ mọc mạ khay. Khách cơi vai vai mạ theo cát đính mạ ai phục chăm vai mạ theo bình păn tu tu nhà phục lau. Ba người sau hiu khách tu chang ha a lông. Lòng này tôi soi dẹt đè, soi dẹt. Khách cơi mạ tu ta ăn phục chăm khách păn mạ tu nhà phục lau. Khách cơi ba này mạ phục lau tu tu lơm linh ta phục chăm tu tu nhà linh ho. Ta phục lau tăng linh mạ phục chăm tăng mạ. Tao này, tao này mạ phục lau tong văn khách păn mạ phục chăm tong mơ. Khách cơi này mạ tỉ chén mạ phung lăng tàu. Khách păn mạ chén tàu háng en nơ. Khảu đe. Tham mà khảu, tham mà khảu, báu té khảu ộc đe. Báu khảu báu té ộc đe. Bón khảu bón ộc đe. Bón khảu bón ộc đe. Báu khảu báu té ộc, ộc lỏ té khảu báu tốp, tốp đe. Mà khen mà lăng tàu, mà khen tàu mà khen. Mày lỏ tăng hà mi, mình lỏ tăng mình mi tê. Lòng kin bác lăng tàu kin đau hăng en nè. Tốp đe, tốp đe. Mà với lái tốp đe. Cọ pay tô sai à? Cọ pay tô sai à? Tiếp tục các bạn mà 3 cân cọ pay. Rồi đã, rồi đã. Chào chị nha, chị Chú Tệ nha. Em đang làm then chiến thắng em ơi, chị ơi. Lẩu then chiến thắng đây. Trường Điện. Đấy, gắn mừng. Cần nổ. Hát má tiện tàu. Cần nổ. Thiếu được mà này. Anh này đích này. Tôi, tôi, tôi. Thấy còn trẻ lắm. Không có mấy. Tăng máu. Tăng máu. Mà vậy. Cái này chị. Mà cái đồ thám cái này hay. Đây. Cái này mày hàng các bạn. Cái này chị à? Gần tay à. Nó.